khá là hi video kang siam na hi thil dang bang mai si hin khat le khat ki mu da nang le khat le khat ki sim mu nang le khat le khat ki nial nang jong hi si ahin a hin la tun hi na hi alo thei lo le a kho khat chi ja hai kang bo la hin thil dang bang ma ja hi lo hi ama sa pe na hi evangelist hi bang chi na em chi hi kang gen ding a hu jen tu ni hi is social media platform to ma hla cha nu hi nulam chin holam hi evangelist the evil zealous chin hi ipuang ta wa evil zealous chin hi ikova hi ku pen hi thil di ilo khat ai ama mi mala nahi a hi lewang thu to ma hi evangelist ki chi hi pathiana bible a zong mi evangelist na chi chang vai mi zo sia evangelist zo sia khovel pompia evangelist zo sia na gen naw hi hu zen tu ni evangelist bang chi nai neu khat background kan gen ni kana evangelist hi tanchin pha puang zading to proclaim good news of salvation how hing na lama and then hu zo chang a hi hagaw lama hi mi hu hing na tan the na dinga pan lai hu chang not only that tanchin pha gospel message send to ding le tanchin pha puang za ding de evangelist ki chi hu zen tu ne hunin hi tanchin pha apuang zwa chau hilowa hagawa piang tha te pen spiritual maturity hagawla ma akhang tau ding le api cheng deu hi amo thilbo anasip e tu ne hunin he gmfdi hi ki bola hi tanchin pha tlacha pin evangelist nun hi tanchin pha apuang za mi tam pi piang tha na jong ne da chang hi facts and figures jong kan gen na lai ding ke nge jong hi personal experience spiritual maturity hagawla ma hi pitching na kan hi gmfdi mo nai hu jen tu ni hi kang hilchet ni ani nai bible in bang chin evangelist again e chi le hi khat na hi evangelist te pen hi salvations through Christ hundam na Krista zala hundam na puang za dinga hi and then preach and spread the gospel to others pathian thu tanchin pa midang te ko mahil son ding chi a hian and then help people to come to know Christ as the Lord and Savior hagaw a pathian lama Jesus Christ hello te tanchin pa hello te pia ama a puilut a hundam na nei sa ding Krista to ki zop mat na nei sa ding chi and then encourage and equip and encourage believer for ministry hagaw galvana given sa ding chi a work ahin and then hu chang a hi tu ni bible in hi chen na again Ephesians chapter 4 verse 11 and 12 hi chen again hoi da mention hi hu chen tu ni evangelist ki chi hi tu ni hu na hi Ephesians chapter 4 verse 11 a hoi chon again bible a ki gyalai evangelist ki chi simmo the sin e hu chang a hi chiamui bol the thil hi lo hi as happen it's written in the bible was a chiamui the hi lo individual a thil ki gen hi lewang that's a different thing but he could general statement evil zealous ki chingei lo him thil evangelist so he can again you are against the bible against the chi gangen no devanin then cnc ki chi jong hi thil di lo ai adi lo khare terminology di lo vo because bangje chile pathian ha gaw thopon hi chen again hi 8 June 2016 sorry 2026 16 hilo a hi chen pathian thupon in 59 again hi nang ho nei ho da win nang hon hi chi khu mihima ko na hi na ti win khat phat chom na mei ding le khat lunglet na ding a na gel ta win hi chelaya allen pen le achung nung pen hi chelai chi changa gmfdi mu na gi chi na hi allen pen le achung nung pen chu koi na umuvam katla cha nu zong a hi pon evangelist no nulam again na hin
Kallet sa pa zong ahipon evangelist po gen nahin. Hat chung nung na pathen u ke ma te lo alien dang umpoy. Now tell me, ko alien pen. GMFDI muna. Pathen in hagawa hung vel na muna. Ko ye alien pen. Ko madang ko maamlaw eh. Evangelist pizong hilaw, evangelist puzong hilaw. Alien pen le atunay pen hingzing hat chung nung lay levan le asunga umzaw si asampa alpha le omega pathen. Kay gen hilaw eh. Pathian 2 again 8 June 2026 again. Now, hoya para siyan sinang lada uwi. Kigelun. Then, huchiya nga hi, tuni huna hi. Facts and figure kang biading ay. Facts and figure kang biading. Achile, date 18 July 2026 nin, counseling 142 times, akinain, hutenga hi 126 val pangay. Mizale, somni ilego val pangay. Last Saturday chinay. Jingcha nga pen, ay another, avel zale somni le tumnang ita. Hiku bangja chel, Mayte, le cookie zo conflict zo. May third zo para 142 times counseling ke bol. In achang changa hi 400, 300, 200 people zong me. Ay vanga on average sa kalale zakat kalale hi 142 times into 100 people ben on average eh. Huchi le I calculate le 14,200 people have accept the Lord Jesus Christ as a personal Savior. Mangpa Jesus Christ hundam papam 14,200 on average sabe. Ay vanga source kat kala na 20,000 valta ding chi zong lamkai tiapan kamuy. Now you tell me. Hiku hagaw mang inam sungwa hagaw mang thang ding God muna lut ding piang tha za de on average in a line atam abona hinai loi husia intune hunin hi ane enun tang genut khat hi thildang mang ma hi sin sitenga pathianin hagaw ang vel namun hi Satan ho namun go Bruce Siva ho namun na chim achi le tu ni honin Satanin hagaw mang thang ding angai lut dem Satanin hagaw mang thang ait diay nang le nang kidongon azya chu Satanin hi hagaw mang thang hi ait si ade si yes ade hi Satanin aiwa eat low Satanin hagaw mang thang ko bangadi nge chile God muna puilut ding ade pathianin hagaw mang thang ait ay bangza ade chil van gamang at amun siam na van muna heaven na umpi ding pathianang de huzya Calvary cross na hagaw mang thang ding ait ja Calvary cross assisa nang ta ay huzya Satanin hagaw eat low ade huzya tunhun kigel pau. Then atop na ding hagaw siyang thau tai tom hi ani hagaw siyang thau tai tom kichi hi ngai dam thelo swal kichi unforgivable sin kichi or unpardoned sin kichi thilzo si pen ki ngai dam thei ding hagaw siyang thau tai tom pen ki ngai dam thelo ding tu hi zong le ahungom ding khanga zong lai siang thaw hoida ki gial hai ho zen to nen thu ka gen thei ta chin hagal siang thaw na tai tom khadiu pilwangon hu chiang in hi enun mi khat apiang tha hi le asunga hagaw khat ang tenga pathian hagaw siang thon a pia hi le mi na do hi cha no mi do ki saveu chin ai wanga asunga hagaw siang tho ku na do kha hi
no in tu ni huna hi hletsa pin evangelist lu na tai to mu na demo a hi lo wa thil na bolu video zong huchanga hi picture zong atom tom na bolu tu lai ai zong mai a hi wangin enun ama do chin kinga ito aveu chin ai wanga asunga hagau huna do khawi pilwangon azia chu asunga hagau huna do hi in asunga hagau pen na sulung tha chang ba na bungbuwa na tu diwi ho chang koi man jong tho hung kai tho the lo ding ho zen pilwangon mi ka dem thei tai chen mo dem sun azia pen asunga hagau teng jesu christ hagau siang tho pen na dem khaw chang ba asunga hagau lung tha de patian hagau dem nei dim no individual la mi dema ai lo le mi tai to ma ki ko ina veo chin ai wa hagau thila hi thil zau hoi mi hu zen to ni honin hi thil zau hoi mi ben hi pilwang niu yes mi nge ko ma ki bu kim lo nobody is perfect in this world ken jong bol khel the ka set na jong tam piu mu ding yes hi talwa hi jong le idi lo na teu hi iki ta taule individual ki soft ding ki hel ding zapi heda mi pi heda ki su zum na pen hi to ni thil di lo this is not the way christian ton dalam ki to lo hi na i da hi le adi lo hi le iki pho ding not in front of public but in agua ho ki na di tai ho zen to ni hi video enzo se hi kian phagam nin ki gel phanun to ni GMFDI setan hagau gilo ki bya namun na chiwin hagau gilo ki bya namun hi tu ni honin hi more than 14,000 piang thau meita facts and figures hagau gilo ki bya namun na min piang tha na di ta amu hi nanga di lo na yai ki gel phai koi pena di zoi chi hozen setanin hagau ka i chingai loi hozen tonen he kang hil chiana hen koi ma dem na le koi ma simmo na jong he si hin la hitenga he i thilbang kim he ke en het siam lo jaw ke ya muna ka en grassroots level a research ka bol hen ka finding ai hozen khat le khat ki simmo na jong he si khat le khat ki mu na de ngang hi video ka siam ai si hai wanga kabol na reason le purpose motive dang bang mai sin clarifications ne hello teu kang hil hi hozen he to ne he ne hello le detail information ne hedo le comment section ang bolulan ken jong hung hil chan ningen le hello ga mi thil gwen zo se jong mota san da vai thil bang kim hol chan neun imu chan changen yes evidence based om changen thu gen vai chi kang gen oi wange ki pai nge